Waduh, musim penghujan. Ini ya, guys, salah satu indukan kesayangan saya sedang kena penyakit ngorok karena beberapa hari belakangan ini cuacanya tidak menentu ya. Hujan panas, apalagi saya sistemnya di kandang terbuka seperti ini, kembaran. Beruntung meskipun kandang ini berdekatan, penyakit belum sempat menyebar. Jadi baru satu indukan ini yang kena. Bahkan ini istrinya, ini masih sehat, kondisi masih sehat. Untuk pengobatan diberikan teramisin dan vitamin B kompleks plus Vita Tetraklor. Kenapa? Karena indikasi snot ini biasanya berbarengan dengan serangan CRD. Ya, jadi kondisi kandang kalau musim penghujan seperti ini. Selanjutnya ini ayam tidak mau makan, jadi harus diloloh dulu. Jadi untuk lolohnya kita siapkan ini ya, jahe. Di sini saya pakai jahe instan aja, ya, jahe instan. Karena ini udah mengandung gula, jadi manis ya. Nah ini induk betinanya ini suka banget jahe. Hei. Nah ini untuk si jantan ini, namanya Rama. Si jantan ini dicampur sama pur. Jadi ini jahe instan akan saya tambahkan pur yang sudah dicampur dengan jamu herbal ayam. Videonya bisa cek di video saya sebelumnya. Seperti ini kita lolohkan ya. Karena ayam yang terkena ngorok itu dia nafsu makannya menurun drastis. Jadi harus dilolohkan dulu. Lebih bagus lagi pakai jahe parut ya. Cuma saya ambil praktisnya aja. Saya gunakan ekstrak jahe, minuman jahe merah. Karena dia udah mengandung gula, jadi saya tidak perlu menambahkan gula merah lagi. Ini fungsinya untuk menjaga kehangatan ayam, dan ekstrak jahenya itu untuk membasmi penyakit serta menghangatkan tubuh ayam. Selain kita berikan pengobatan teramisin dan tetraklor serta vitamin B kompleks. Ya. Jadi ini buburnya kita lolohkan ke ayam. Ya. Jadi kalau dia masih sehat seperti si betinanya ini, dia mau makan. Tapi kalau udah sakit ngorok seperti si jantannya ini, dia nggak mau makan. Jadi satu-satunya cara adalah dengan dilolohkan. Makan. Oke. Kita tangkap dulu ayamnya. Ya. Jadi ini si Rama ayam kesayangan saya. Ini lagi nggak fit ya,
badannya. Coba bisa dilihat ngorok ya, ngorok. Jadi satu-satunya cara biar dia mau makan adalah dengan dilolok. Loloknya gini. Ya, karena dia kesulitan bernafas. Kita lolok pelan-pelan aja. Kita gunakan purnya 5-11 ya. Yuk makan lagi. Ya, pelan-pelan aja makannya, jangan kebanyakan. Karena dia ada ini ya, di sini ada lendirnya. Di tenggorokannya ini ada lendirnya seperti kita sakit batuk pilek. Oke. Dan untuk pengobatan penyakit seperti ini itu saya gunakan Trimisin. Trimisin ini 1 kaplet sehari 2 kali, ditambahkan dengan vitamin B kompleks ya. Ini kandungannya vitamin B1, B2, B6, nikotinamid dan kalsium ya. Kemudian karena gejala ngorok ini biasanya diikuti dengan CRD, maka saya berikan juga Vita Tetraklor. Ini bahan aktifnya tetrasiklin. Kalau Trimesin ini bahan aktifnya trimetrovin dan sulfadizin. Jadi untuk pengobatannya kita lolokkan juga ini Trimesin. Kita lolokkan Trimesin dulu. Ya. Kemudian vitamin B kompleks. Dan yang terakhir Vita Tetraklor. Ini untuk mengatasi CRD. Jadi karena penyakit snot ini kadang diikuti dengan penyakit CRD ya. Ya, ini sehari 2 kali. Ini selanjutnya kita berikan pakan lagi biar dia mau makan ya. Serangannya mendadak sekali, tadi malam baru ketahuan. Jadi sebelumnya masih sehat-sehat aja ya. Karena yang seperti ini karena kondisi cuaca ya. Ya.
Eh, kalau lo kan sampai ini ya penuh ya ininya ya. Ya seperti ini. Jadi merawat ayam ini butuh kesabaran, ketelatenan, dan kecermatan ya. Kita juga harus mengetahui kesehatan, ilmu kesehatan, terutama kesehatan hewan. Ya. Jadi tidak mudah untuk memelihara ayam, tapi kalian pasti juga bisa seperti saya. Oke, ini ayamnya, ayam putih mulus. Ya. Demikian dari peternakan Agrowira Farm. Semoga kalian bisa melewati siklus pancaroba musim tahun ini.